האלט מיר דא דף נ בית עמוד א', און מען דארף אביסעלע צוריק גיין צו ווי מ'האט נעכטן געענדיגט. ס'איז דא א גרויסע ברייתא, און די ברייתא האט געוואלט לערנען, די ברייתא האט געהאט דריי מקורות, א יסוד מזבח העולה, וואס מ'דארף האבן אלע דריי, יעדע איינס האט א לימוד, ס'איז געווען הוה מינא אינו. פיין. so, it boiled down to א א subtle מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא. און לאמיר עס לאמיר זען דארט אינעווענדיג. so די פסוק זאגט דארט אז אז מען וואלט נישט געדארפט קיין פסוק פאר גג יסוד. פיין. איז אמר רבי ישמעאל גג יסוד למה לי קרא? פשוט מסביר זיין א second וואס איז דארט געשטאנען. דארט איז געשטאנען מ'דארף האבן דריי מאל יסוד מזבח העולה. האט די גמרא געזאגט אז די דריטע מאל איז נישט איבעריג. ווייל די דריטע מאל זאגט אז אז ווייל נישט די דריטע מאל איז נישט איבעריג. די דריטע מאל מוז איך נישט לערנען אזוי ווי דו לערנסט אז ס'מיינט אז אלע דמים פון אלע קרבנות דארפן האבן א מתן יסוד. ס'קען זיין אז א קרבן עולה דארף מען גיסן אין א זייט וואס האט א יסוד. פיין. זאגט די גמרא יענץ דארף נישט קיין פסוק. meaning, איך וויל אנהאלטן די פסוק אויף וואס איך האב געזאגט אז ס'דארף אלע קרבנות, איי דו זאגסט מיך אז א קרבן עולה דארף האבן א געוויסע די זריקה והצד זו יסוד, דאס ווייס איך anyway, וויאזוי ווייס איך עס anyway, און אויב איך ווייס עס anyway דארף איך נישט האבן די פסוק, סאו נישט די פסוק איז ווייטער צו האלטן די פסוק אויף וואס אונז האבן געוואלט. זאגט גמרא, איז א מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא, ווי אזוי איך וואלט anyway געוויסט אז א קרבן עולה האט א מתן יסוד, האט א זריקה ויסוד, וואס איז געווען יענע קל וחומר? איז אמר רבי ישמעאל, גג יסוד למה לי קרא קל וחומר הוא, מה שיורי חטאת, שאינה מכפרת, שיריים פון א חטאת, וואס זענען, וואס? יא יא יא, so איך וויל אביסל צוריק גיין ווען מ'גייט deal ן מיט דעם, דאס גייט זיין די שטיקעלע ground zero, איז מה שיורי חטאת שאינה מכפרת, טעונה גג יסוד, תחילת עולה שמכפרת, אינו דין שטעונה גג יסוד. פיין, איז אויב שיריים וואס איז נישט מכפר, שיריים פון א חטאת איז נישט מכפר, דארף האבן א גג יסוד, איז א תחילת עולה די זריקה שתיים שהן ארבע, איז דארף זיכער האבן א יסוד, אמר רבי עקיבא זייער ענדליך, און מה שירי חטאת שאין מכפרים ואין באים לכפר, ער double down, נישט נאר ס'איז נישט מכפרת, שאין מכפרת ואין באים לכפר, נאכאלץ טעונה גג יסוד, תחילת עולה שמכפרת באים לכפר טעונה גג יסוד. אם כן אויב אזוי, מה תלמוד לומר יסוד מזבח העולה? איך דארף נישט האבן די פסוק פון יסוד מזבח העולה מיך צו זאגן אז די זריקת עולה דארף זיין ווי איז דא א יסוד, ווייל איך ווייס עס פון א קל וחומר אדער רבי ישמעאל'ס קל וחומר אדער רבי עקיבא'ס קל וחומר, וואס איז basically די זעלבע קל וחומר, רבי עקיבא לייגט מיר צו דריי ווערטער שאינו בא לכפר. איז וועגן דעם קומט מיך זאגן די איבעריגע פסוק תן יסוד למזבח של עולה אז ס'זאל זיין שפיכת שיריים ביי אלע קרבנות. פיין, מאי בינייהו? רבי עקיבא רבי ישמעאל זאגן דאך זייער א ענדליכע זאך, איז אמר. רב אדא בר אהבה, שיריים מעכבין איכא בינייהו. מר סבר, meaning די שיריים וואס אונז רעדן מיר פון דא, אז וואס מען גיסט אויף די יסוד המזבח, דאס איז מעכב די כפרה אדער ס'איז נישט מעכב די כפרה? מר סבר מעכב, רבי ישמעאל האלט אז ס'איז מעכב, יעצט רבי ישמעאל איז מסכים אז ס'איז לא בא לכפר, פשט איז די וואס איז בא לכפר איז די ארבע מתנות על ארבע קרנות ביי חטאת, און די שתי מתנות שהן ארבע ביי עולה, דאס איז מכפר, אבער אפילו די שיריים איז נישט מכפר, מעכב איז עס. וואס איז די function פון נישט מכפר און יא מעכב, פארוואס זאל עס מעכב זיין אויב עס איז נישט מכפר? אינטערעסאנטע שאלה. אבער על כל פנים עס איז ווען רבי ישמעאל זאגט אז עס איז אינו אז עס איז אינו מכפר אבער מעכב איז עס. און רבי עקיבא זאגט ניין, רבי עקיבא double down, ס'איז נישט מכפר, ס'איז נישט בא לכפר, ס'איז גארנישט מיט נישט. און ממילא און מיט דעם אלעם דארף עס האבן א גג יסוד, איז זיכער קל וחומר א עולה וואס איז מכפר, די שתיים שהן ארבע איז בא לכפר איז זיכער דארף עס האבן. ר' פפא אמר, ר' פפא זאגט אז א רגע, איז וואס לויט רב אדא בר אהבה, וואס איז די מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל, אויב שיריים איז מעכב אדער שיריים איז נישט מעכב, וואס מיינט שיריים? נאך מען האט געמאכט די מתן דמים, ביי חטאת איז עס ארבע מתנות און ארבע קרנות, ביי עולה איז עס שתי מתנות שהן ארבע, ביי חטאת הפנימי איז עס די זיבן די ארבע מתנות אויף די מזבח הפנימי, whatever עס איז, דאס זענען די מתנות, נאכדעם האסטו איבערגעבליבן בלוט אין די מזרק, און די הלכה איז אז שיורי הדם הישופך היסוד מרבי של מזבח החיצון. אדער איז אדער רוימישע מזבח חיצון, די שיורי הדם, דאס איז די שיריים, איז דאס מעכב אדער נישט? לויט רבי ישמעאל איז עס נישט מעכב, לויט רבי ישמעאל איז עס יא מעכב, לויט רבי עקיבא איז נישט מעכב. ר' פפא זאגט ניין. לכולי עלמא איז די שיריים נישט מעכב. והכא במיצוי חטאת העוף מעכב קמיפלגי. אה, דאס איז א אנדערע מין שיריים, ס'איז אויך שיריים, דאס איז א אנדערע מין שיריים. א חטאת העוף. וויאזוי שפריצט מען די בלוט פון א חטאת העוף? so, chop ט אפ די קאפ, יא, מאכט מען ליקה, און נאכדעם ס'גיסט זיך בלוט, ס'גיסט בלוט, מאכט מען זריקה אזוי. יעצט מ'האט געענדיגט מאכן זריקה, איז דא וואס איז דא א מצוה, די נעקסטע process איז מיצוי הדם, מיצוי הדם מיינט אויסקוועטשן די בלוט, okay, ווייל ס'דא בלוט וואס קומט גלייך ארויס, מיט די בלוט מאכט מען א סוג של זריקה, און נאכדעם איז דא מיצוי הדם, מיצוי הדם איז אזוי ווי די שיריים, נאכדעם וואס דו האסט געמאכט די זריקה, יעצט קוועטש על קיר, כאילו מען שטופט עס צו צו די וואנט פונעם מזבח, מען קוועטשט אויס די בלוט, דאס איז די שיורי הדם. so אפילו רבי ישמעאל און רבי עקיבא זענען ביידע מודה אז שיורי הדם אינעם מזרק איז נישט מעכב, דאס איז פשוט, אבער מיצוי הדם לויט רבי ישמעאל איז יא מעכב. דאס וואס מ'רעדט דא פון איז די מיצוי הדם, פארוואס זאל דאס מער מעכב זיין ווי די שיריים פון א standard קרבן? ווייל ס'שטייט חטאת היא אין פסוק, בקיצור איז דא איז דא מער א סיבה צו זאגן אז מיצוי חטאת העוף וואס דאס איז שיריים איז מעכב. פיין. איז דאס איז די נושא דא. איז מר סבר מעכב מר סבר לא מעכב. okay. Beautiful. יעצט לאמיך, ווי שטייען מיר דא? און מיט דעם גייען מיר זיין אביסל busy. So, אונז שטייען מיר דא, אונז האמיר א מחלוקת רבי אדא בר אהבה און רב פפא. רבי אדא בר אהבה זאגט אז ס'איז מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל אויב שיריים מעכבים אדער נישט. רב פפא זאגט כולי עלמא מודה, דהיינו אפילו רבי ישמעאל איז אויך מודה אז שיריים אין מעכבים. וואס איז יא מעכב? די מיצוי ביי חטאת העוף, דאס איז די מחלוקת. רבי ישמעאל האלט ס'איז מעכב רבי עקיבא האלט ס'איז נישט מעכב. זאגט די גמרא, תניא כוואס זאגט די רב פפא וואס זאגט אז אפילו רבי ישמעאל האלט אז שיריים איז נישט מעכבים, שטייט אזוי, ואת כל הפר, ואת כל דם הפר ישפוך. מה תלמוד לומר הפר? ואת כל הדם ישפוך, מען רעדט דאך דא פון די פר, יא מען רעדט דאך שוין צען פסוקים פון א פר, וואס וועקסטו דיך אויף דא מיך זאגן מען רעדט דא פון די פר כהן משיח, זאגסט מיך אזוי, ואת כל ואת כל דם הפר ישפוך, אוודאי א פר, די ווארט פר איז איבעריג. מה תלמוד לומר הפר לימד אז נישט נאר די דם פון די פר כהן משיח דארף מען גיסן אויף די יסוד די שיעור הדם, נאר אויך לימד על פר יום הכפורים שטעון מתן דם ליסוד דברי רבי. פיין, זאגט דער רבי אז הפר קומט זאגן וועגן א אנדערע פר, אז די פר יום כיפור דארף מען אויך די שיריים גיסן אויף די יסוד. אמר רבי ישמעאל קל וחומר, ומה מי שאין נכנס דמו לפנים חובה, טעון יסוד, מי שנכנס דמו לפנים חובה, אינו דין שטעון יסוד. זאגט רבי ישמעאל, איך דארף נישט דיין פסוק. פארוואס? ווייל א פר כהן משיח איז נישט קיין חובה, פשט אזוי, ס'איז א חובה circumstantially, אויב די כהן גדול זינדיגט, דעמאלטס, אבער ס'איז נישט קיין חובה מצד מען מוז עס טון, right? אין די calendar איז נישטא קיין טאג וואס מען ברענגט א פר כהן משיח. נישט נאר ס'איז נישט נקבע די זמן, ס'איז נישטא קיין ענין פון די תורה אז מ'זאל עס טון. אויב די כהן מאכט א mistake דארף מען עס טון. משא כ עבודת יום הכיפורים, וואס דאס איז מעכב אחת בשנה, איז דאס איז זיכער מער חמור. איז מה דאך, איז זאגט רבי ישמעאל, פון דעם איז די תורה מגלה שפיכות שיריים ליסוד, ביי פר כהן משיח וואלט איך געזען איבער געוויסע פר יום הכיפורים מיט א קל וחומר אן קיין פסוק את דמה, פארוואס? ווייל מה דאך א פר כהן משיח וואס לא קבע כתוב חובה איז דארף שפיכות שיריים, יום כיפור וואס איז א חובה אוודאי דארף שיריים, רבי עקיבא איז אין די spirit פון זאגן זייער ענדליכע קל וחומר צו רבי ישמעאל, איז זאגט רבי עקיבא זייער ענדליך אויך, ער זאגט אביסל אנדערש, זאגט ער מה דאך פר כהן משיח וואס די בלוט גייט נישט אריין לפני ולפנים. יא, א פר כהן משיח איז די בלוט נאר אויף די מזבח הפנימי, ס'איז לפנים, ס'איז נישט לפני ולפנים. און מיט דעם אלעם איז דא א מצוה, איז דא א טעונה יסוד פאר די שיריים, איז זיכער יום כיפור וואס גייט אריין לפני ולפנים, איז זיכער איז על כל פנים. וואס איז דא, סיי רבי עקיבא סיי רבי ישמעאל האבן געמאכט א קל וחומר, און זיי ביידע זאגן מען דארף נישט האבן די פסוק את דמה. איך ווייס אן דעם, מיט דעם האט די תורה מגלה ביי פר כהן משיח אז ער דארף שפיכת שיריים ליסוד, ווייס איך מיט א קל וחומר אז יום כיפור וואס איז אסאך מער חמור, אדער ווייל ס'איז א חובה, אדער ווייל ס'גייט אריין לפני ולפנים, איז זיכער ווייס איך אז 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 יום כיפור איז איז דארף טעונה יסוד. יעצט האבן אונז אבער א פראבלעם. פארוואס? ווייל אויב אונז האבן א קל וחומר, און אונז האבן א פסוק, האבן מיר צוויי זאכן דא. אונז ווייסט מען ביי קדשים מיט די כלל שינה עליו הכתוב לעכב, די צווייטע מאל קומט דיך זאגן אז ס'איז נישט נאר א מצוה, ס'איז מעכב. איז אויב אזוי וועט אויסקומען אז כ'האב א פסוק וואס זאגט את דמה, כ'האב א קל וחומר וואס זאגט עס פאר די פסוק, איז אויב אזוי האב איך צוויי מקורות וואס זאגן מיך אז יום כיפור דארף זיין שיורי הדם שפיכת הדם הראשון מזבח החיצון. און אויב אזוי וועט אויסקומען אז יום כיפור וועט מעכב זיין די שפיכת שיריים. פארוואס? ווייל כ'האב א קל וחומר און איך האב א פסוק. זאגט די ברייתא, די ברייתא פארשטייט אונזער פראבלעם. זאגט די ברייתא, לאמיר זען אינעווייניג נאכאמאל. עס שטייט ביי פר כהן משיח את כל. דם הפר ישפך, מה תלמוד לומר הפר, לימד אויף א אנדערע פר, הפר יום הכיפורים שטעון מתן דמים ליסוד דברי רבי, אמר רבי ישמעאל ס'פעלט נישט אויס קל וחומר, ומה מי שאין נכנס דמו לפנים חובה, ס'איז נישט קיין חובה הפר כהן משיח, מנהג ס'איז א חובה אבער טוט עס, אבער ס'איז נישט קיין חובה ס'זאל געשען, איז טעון יסוד, מי שנכנס דמו לפנים חובה יום כיפור, אינו נישט טעון יסוד, אמר רבי עקיבא איך וועל זאגן אביסל אנדערש, ומה מי שאין דמו נכנס לפני לפנים, בין לחובה ובין למצוה, נישט קיין נפקא מינה ווי ס'גייט, אבער למעשה די בלוט יום כיפור קומט אן די בלוט פון די פר כהן משיח וואס איז נישט אזוי חמור, ווייל ס'קומט קיין ערגעץ נישט, מיניג ס'גייט אריין לפנים, אבער מיט דעם אלעם טעון יסוד, מי שנכנס דמו לפני לפנים ס'גייט אריין לפנים אין א פרוכת, איז זיכער אינו דורש טעון יסוד. okay, איז אויב אזוי איז דא א קל וחומר, און ס'איז דא א פסוק, יכול יעכבנו, זאלסט מעכב זיין מה שינה הכתוב לעכב, תלמוד לומר וכיפר מכפר את הקודש, ס'שטייט פארדעם, שטייט ווען מ'רעדט, שטייט ביי יום כיפור. ס'שטייט וכילה מכפר את הקודש, אז נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט שפריצן די בלוט דארט, איז שוין ווערט נישט דארט דערמאנט די שפיכת שיריים, וכילה מכפר את הקודש, שלמו כל הכפרות כולן דברי רבי ישמעאל. געענדיגט, ס'איז, האסט געענדיגט אלעס וואס מ'דארף מכפר זיין. שטייט דא אז וואס? אז ס'איז נישט יכול יעכבנו, תלמוד לומר, זאגט די פסוק, א פסוק ביי די עבודת יום כיפור, אז ס'איז מכפר און finish, אן קיין אן קיין שיריים. שטייט דארט, און דאס איז דברי רבי ישמעאל, אז וואס? זאגט רבי ישמעאל אז די שפיכת שיריים איז נישט מעכב. Anyone in the zone, איך זוך נאר איינעם. זייער גוט. איז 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 וואס שטייט דא? שטייט איז אזוי, ביי פר כהן משיח איז נישטא קיין צד זאל מעכב זיין לכאורה, ווייל ס'שטייט דא נאר איין מאל, יא? יא, נישטא קיין איבעריגע פסוק לגבי פר כהן משיח, נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין קל וחומר דארט. Right? פר כהן משיח זאגט די תורה ער דארף האבן שפיכת שיריים. פיין. ס'שטייט נישט צוויי מאל, איז נישט מעכב. יום כיפור וואס ס'שטייט צוויי מאל, ווייל ס'איז דא א איבעריגע פר און ס'איז דא א קל וחומר צוויי מאל, איז וואלט געווען א הוה אמינא זאל מעכב זיין, זאגט רבי ישמעאל איז דא א עקסטערע פסוק ביי יום כיפור וואס די תורה זאגט, וכילה מכפר את הקודש, that's it, דאס וואס שטייט דא אין פרשת אחרי מות דאס איז מכפר את הקודש, די אנדערע זאכן וואס שטייען אין אנדערע פרשות איז נישט מעכב עס מכפר את הקודש. איז beautiful. איז דאס איז תניא וואס די רב פפא. ווייל רב פפא האט דאס, ווייל לויט רב אדא בר אהבה, וואס איז די ערשטע version, עס קומט אויס רבי ישמעאל האלט אז ס'איז יא מעכב. וואס איז די מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל? לויט רב אדא בר אהבה, אויב שיריים מעכבין און שיריים אין מעכבין. און לויט ר' ישמעאל גייט אויסקומען אז שיריים מעכבין. זאגט די גמרא דא האב איך א ברייתא מפורשת רבי ישמעאל goes out of his way to prove אז שיריים אין מעכבין. און ממילא תניא כוותיה דרב פפא. Beautiful. זאגט די ברייתא אבער ווייטער. זאגט די ברייתא אויב אזוי, קל וחומר לפר כהן משיח מאי אתה. איז אויב אזוי קען איך מאכן יעצט אזא קל וחומר. אויף א פר כהן משיח. מה מי שאין נכנס דמו לפנים. זאגט די גמרא יעצט בעצם, כ'האב יעצט געכאפט זאגט די גמרא, אז פארוואס דארף די פסוק מיך זאגן ביי פר כהן משיח אז ער דארף בכלל שפיכת שיריים ליסוד? I can figure it out אן דעם. וויאזוי? ומה מי שאין נכנס דמו לפנים, לא חובה ולא מצוה. א plain ע חטאת. א plain ע plain ע חטאת. איז די תורה זאגט אז מען דארף גיסן אויף די יסוד די שיריים. איז אויב א plain ע חטאת דארף מתן יסוד, און א plain ע חטאת גייט נישט אריין, נישט לפנים, נישט לחובה, גייט נישט קיין ערגעץ. יא ער בלייבט אויף די מזבח החיצון. און מיט דעם אלעם דארף ער א יסוד. מי שנכנס דמו לפנים, בין לחובה ובין למצוה, נישט אין יסוד. Beautiful. איז זעה איך אז א פר כהן משיח וואלט איך anyway געוויסט אז ער דארף א מתן יסוד. איז אויב אזוי יכול יעכבנו. איז אויב אזוי פארוואס זאגט די פסוק א עקסטער, פארוואס זאגט די תורה ואת כל דמו ישפוך? לכאורה איך ווייס עס anyway מיט א קל וחומר, און עפעס וואס איך ווייס מיט א קל וחומר און איך האב א פסוק איז מעכב, יכול יעכבנו, שינה הכתוב איז מעכב. איז תלמוד לומר ואת כל דם הפר ישפוך, נתקע הכתוב ועשה שיעור המצוה. לומר לך, שיריים המעכבים. אז וואס? די פסוק האט געטוישט די וועג ווי אזוי ער האט געזאגט די מצוה פון שפיכת הדם. ער זאגט ואת כל דמו ישפוך. ווען ער האט גערעדט פון זריקה שטייט וזרק, ווען ער רעדט פון פון קבלה זאגט ולקח ושחט. Any עבודה וואס איז מעכב זאגט ער אין א וועג ווי גיי טו עס. דא זאגט ער ואת כל דמו ישפוך. ער זאגט נישט ושפך את דמו על יסוד המזבח. אויב וויל ער אז מען זאל דאס טון זאל ער עס מיך זאגן אין די זעלבע וועג ווי ער זאגט מיט די שחיטה מיט די קבלה מיט די זריקה. נאר ער זאגט עס אין א אנדערע וועג ואת כל דמו ישפוך איז ניט קיין כסף, האט די פסוק איז די terminology פון די פסוק איז, זאל זיין אויב דו האסט שיריים זאלסט עס מאכן, יא יא נישט נישט type פון זאך. פיין, beautiful. איז האמיר יעצט א גאנצע ברייתא וואס זאגט אז רבי ישמעאל זאגט אז שיורי הדם איז נישט מעכב, שיורי הדם איז נישט מעכב נישט ביי אזא חטאת נישט ביי יענע חטאת גארנישט, נישט מעכב נישט יום כיפור נישט פר כהן משיח. און ממילא תניא כוותיה דרב פפא. ווייל ר' פפא האט געזאגט אז אפילו רבי ישמעאל איז אויך מודה אז שיריים איז נישט מעכבים, איי לויט ר' פפא וואס איז די חילוק אין די original קל וחומר צווישן רבי עקיבא און רבי ישמעאל, אויב חטאת העוף מיצוי חטאת העוף איז מעכב, אבער standard שפיכת שיריים איז נישט מעכב. זאג מיר איז דאס א פראבלעם? פארוואס? so לויט ר' פפא, לויט ר' פפא, וואס האלט רבי ישמעאל? וואס איז יא מעכב? מיצוי חטאת העוף, דאס איז מעכב. standard שיריים איז נישט מעכב, standard שפיכת שיריים איז נישט מעכב, אבער די חטאת העוף וואס מען קוועטשט דארט נאך די זריקה, דער קוועטש דארט, יא, דאס, דאס איז יא מעכב. זאגט די גמרא אזוי, וסבר רבי ישמעאל, מיצוי חטאת העוף מעכב, ותנא דבי רבי ישמעאל, והנשאר בדם ימצה, שטייט די פסוק, וואלט נישט געדארפט שטיין והנשאר בדם ימצה, והנשאר ימצה. ניין, נישט אזוי ווי איך האב געזאגט. דאס איז א גמרא וואס מען האט געלערנט פריער. אבער והנשאר בדם ימצה, וואס מיינט עס? פארוואס רופט עס די פסוק והנשאר? ווייל ס'איז שיריים. והנשאר ימצה, אויב ס'איז עפעס איבערגעבליבן זאלסטו עס קוועטשן, ושאינו נצר לא ימצה, אויב ס'איז נישט איבערגעבליבן, אויב ס'גייט גארנישט ארויס, איז finished. נו, איז גארנישט געשען. עס קומט דאך אויס, זאגט רבי ישמעאל, והנשאר לא, ושאינו נשאר לא ימצה, אז שפי אז מיצוי חטאת העוף איז נישט מעכב, לא ימצה. יא יא נישט נישט, איז די ultimate יא יא נישט נישט. וואס? אויב ס'איז, אויב שיריים איז מעכב, דארפסטו זיכער מאכן אז ס'איז דא שיריים. ער זאגט אזוי, אויב אלע בלוט איז ארויסגעגאנגען ביי די ערשטע עבודה, איז דעמאלטס האסט נישט קיין שיריים איז נישט מעכב. פיין. אבער אויב שיריים איז integral part פון די קרבן איז ער מעכב, איז דארפסטו זיכער מאכן אז, און אויב נישט קען זיין זאלסט ברענגען נאך א קרבן. דאס איז דאך די חילוק צווישן מעכב און נישט מעכב. סימנים תרי תנאי אליבא דרבי ישמעאל. okay. איז דא דא א תרי תנאי אליבא דרבי ישמעאל. לויט די ברייתא פון די קל וחומר, וואס רב וואס אונז האבן originally געהאט אז עס איז יא מעכב, און דאס איז די חילוק צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא. און לויט דער והנשאר לא לא נשאר לא ימצה, איז עס נישט מעכב אפילו לויט רבי ישמעאל. אמר רמי בר חמא. האי תנא, איך האב געטראפן איינער וואס האלט שיריים מעכב. יעצט גיימיר גיין א לאנגע קאמפליצירטע שקלא וטריא פון א ברייתא, ס'דא עולם זאל האלטן קאפ. ביז יעצט איז געווען מורא'דיג simple. יעצט גייט מען דרייען אביסל. okay. וואס by the און לאמיר focus ן וואס וואס אונז זוכן מיר דא? אונז זוכן מיר דא א מאן דאמר וואס זאגט אז שיריים איז יא מעכב. ווייל ביז יעצט האבן אונז געהאט אז שיריים איז נישט מעכב. יא דאס אונז זעמיר געווען busy ביז יעצט אז ר' פפא צו prove ן אז שיריים איז נישט מעכב בכלל. נישט יום כיפור, נישט פאקער משיח, שיריים איז קיינמאל נישט מעכב. און שיריים איז נישט מעכב אפילו אפשר ביי א מיצוי חטאת העוף, קיינמאל נישט מעכב. אבער זאגט רמי בר חמא, האי תנא סבר שיריים מעכב דתניא. הכהן המחטא אותה. מען רעדט פון א קרבן חטאת, און די כהן process ט א קרבן חטאת. okay. וואס איז די אותה? וואס מיינט אותה? איז אותה שניתן דמה למעלה ולא אותה שניתן דמה למטה. וועלכע חטאת איז א גוטע חטאת? וועלכע חטאת איז מכפר? א חטאת וואס מען האט געמאכט די דם למעלה מחוט הסיקרא און נישט למטה. so דאס איז א זאך וואס אונז האבן שוין אויסגערעדט אסאך מאל, אלע בלוט פון אלע קרבנות שפריצט מען למטה מחוט הסיקרא. חוץ פון א חטאת און א עולת העוף. so צוויי. so again, ווען איך זאג אלע, איז אלס אלע. יא, מען רעדט פון א פון א עולה מיט א שלמים מיט א תודה מיט א בכור מיט א מעשר מיט א פסח מיט א אשם, אלע קרבנות איז די בלוט, וועגן דעם איז נישט אזא שווערע כלל צו געדענקען, ווייל אלע בלוט פון אלע קרבנות מאכט מען די מתנות אונטער די חוט הסיקרא. ס'איז דא איין קרבן וואס דאס איז א חטאת, וואס דאס מאכט מען ארבע מתנות על ארבע קרנות, on די top ביי די קרנות אויפן מזבח, דאס איז העכער די חוט הסיקרא. אותה, שטייט דא אין די ברייתא, אז אותה, וועלכע חטאת איז מכפר? א חטאת וואס איז געמאכט למעלה און נישט למטה, ווייל א חטאת וואס דו האסט געמאכט למטה איז נישט מכפר. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. וכי מאין באתה? ווי קומסטו פון? וואס איז די צד? וואס איז די צד א יא? די תורה זאגט אז עס דארף זיין למעלה. זאגסטו מיך איך דארף א עקסטערע מיעוט מיך צו זאגן אז אז ווען מאכסט עס למעלה איז מכפר מאכסט למטה נישט מכפר אוודאי די תורה זאגט דאך מיך זאלסט עס מאכן למעלה וואס די צד זאל מכפר זיין ווען מאכסט עס למטה זאגט די ברייתא אזוי מכלל שנאמר ודם זבחיך ישפוך על מזבח און פון דא פון דארט האב איך ארויסגעלערנט אנהייב לעצטע פרק למדנו לנתנין במתן ארבע שנתן מתנה אחת כיפור אז אונז האבן געלערנט אין אנהייב פרק בית שמאי, האבן מיר אונז געלערנט אז אפילו א חטאת זאגט מען יעדע טאג אין די משנה, טעון ארבע מתנות על ארבע קרנות, וואס דאס גייט מען לערנען אין די מארגענדיגע דף, technically איז אפילו אין די היינטיגע דף, די ווערטער, literally, די ווערטער זענען די לעצטע ווערטער פון די היינטיגע דף, קוק אז א חטאת דארף ודמן טעון ארבע מתנות על ארבע קרנות, כיצד? איז א חטאת דארף ארבע מתנות על ארבע קרנות, און מיט דעם אלעם איז די הלכה. איז די תורה מגלה ודם איז ובכך ישפוך, אז אויב מען האט געגעבן איינע פון די אלע פיר איז עס מכפר. זעסטו אז איך מוז נישט פונקטליך פאלגן די פראטאקאל ביי א חטאת. נו, איך מוז נישט פאלגן. איז אויב איך מוז נישט פאלגן לגבי די ארבע מתנות און ארבע קרנות און ס'איז מכפר, איז קען זיין אויב איך פאלג נישט וועגן למעלה למטה איז אויך נישט מכפר. יכול, אף הניתנה למעלה שניתנה למטה כיפר. ממילא דארף איך א פסוק. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, דו דארפסט anyway נישט קיין פסוק. דאס איז די struggle דא די גאנצע צייט. די גמרא, די ברייתא וויל prove ן אז ער דארף א פסוק צו זאגן אז א חטאת שניתנה למטה איז נישט מכפר. און וואס די ברייתא וויל די גאנצע צייט טענה'ן אז איך דארף נישט קיין פסוק איך ווייס עס anyway. so די ערשטע זאך וואס די ברייתא זאגט איך ווייס עס פשוט מאכט איינס למה כן? יא דאס איז די ערשטע קשיא למה כן? זאל איך זאגן פארוואס למה כן? פארוואס? ווייל היות די ארבע מתנות ארבע קרנות שמעכב זיי, זאגט די ברייתא ווייטער ודיני. ודיני אז וואס? אז ס'איז נישט מכפר. און ממילא דארף איך נישט קיין אותה. און וואס איז דער ודיני? נאמרו דמים למעלה ונאמרו דמים למטה. מה דמים האמורים למטה? שנתנו למעלה לא כיפר. אף דמים האמורים למעלה, אם נתנו למטה לא כיפר. זאגט די ברייתא, איך פארשטיי נישט. אלע קרבנות שניתנו למטה האבן נישט קיין רעכט צו מאכן למעלה. איז פארוואס דארפסטו א עקסטערע פסוק? לכאורה איז זייער simple. די קרבנות זענען למטה איז מעכב למטה, די קרבנות זענען למעלה איז מעכב למעלה, איך דארף נישט קיין אותה אן אותה. meaning ביי עולה, שלמים, תודה שטייט נישט אותה. און מיט דעם אלעם איז פשוט אז פאר די ברייתא הקרבנות איז פשוט אז אויב מען נעמט א שלמים און מען לייגט עס למעלה איז נישט מכפר. איז אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן א עקסטערע פסוק ביי חטאת? זאגט די ברייתא איך וועל דיר זאגן פארוואס. זאגט די ברייתא אמרת לא. אם אמרת בתחתונים שניתנו בנתינה למעלה שאין סופה למעלה. וועגן דעם לא כיפר. א ארויף א עולה א שלמים און א תודה און א איל נזיר זיי גייען קיינמאל נישט ארויפגיין. זיי האבן נישט צו זוכן דארט. און ממילא וואס ברענגסטו אים אריין דארט? ער קומט נישט אריין, ער ווייסט וואו דער פלאץ איז, ער איז בכלל נישט destined אנצוקומען דארט, וועגן דעם איז פשוט אז אויב דו מאכסט א עולה אדער א שלמים אדער א תודה בכור ממש ביי פסח, לייגסט אים ארויף העכער פון די חוט הסיקרא, אוודאי איז א פראבלעם. אבער א חטאת גייט anyway אנקומען eventually אונטן, ווייל די שיעור הדם איז שופך היסוד, און ממילא איז ער איז א מחותן מיט די תחתונים. איז אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן אז אפשר ער פיין, דו לייגסט אים דארט איז ער נישט מעכב, meaning איז האט ער יוצא געווען. יא, ברענג מיך, מאך מיך נישט קיין מה מציני. זאג מיך, זאג מיך נישט מה מציני, בכור והמעשה הפסח מיט א שלמה מיט א תודה, מיט א עולה. וואס מ'האט געמאכט למעלה איז פסול, איז אויב אזוי א חטאת אויך? ניין. ווייל די חילוק איז א עולה מיט א שלמים גייען קיינמאל נישט ארויף גיין אויבן, מה שאין כן א חטאת eventually נאך די ארבע מתנות און ארבע קרנות, איז די מצוה איז אז מ'זאל עס anyway אנקומען צו די יסוד, ער גייט anyway אנקומען א געוויסע חלק פון די דם למטה. דאס זאגט די ברייתא לא, אם אמרת בתחתונים שניתנו בנתינה למעלה, פארוואס איז פסול שאין סופו למעלה? איז וועגן דעם לא כיפר, אבער תאמר בעליונים שניתנו למטה, שיש מהם קרוב למטה וועלכע? די שיריים, און וועגן דעם איז מעכב. I'm sorry, וועגן דעם, וועגן דעם, איך וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז די חטאת איז א מחותן מיט די תחתונים, און וועגן דעם ווען מען לייגט אים דארט לכתחילה איז ער אויך מכפר. דאס איז די הוה אמינא, תלמוד לומר, אותה. יא. זאגט די ברייתא ווייטער, די ברייתא איז נישט happy. זאגט די ברייתא, ניין, איך וואלט anyway געוואוסט אז ס'איז נישט גוט. פארוואס? איך וואלט עס ארויסגעלערנט פון די פנימיים. הפנימיים יוכיחו. ווער איז די פנימיים? די חטאת הפנימי. ווי שפריצט מען די בלוט פון די חטאת הפנימי? אויף די מזבח הפנימי. ער שפריצט נישט די בלוט אויף די מזבח החיצון. שפריצט די מזבח הפנימי. הפנימיים יוכיחו זאגט די ברייתא, שיש מהם קרוב בחוץ, אבער ואם נתנו מתחילה בחוץ לא כיפר. זאגט די ברייתא, איך דארף ווייטער נישט קיין פסוק, איך וועל דיר זאגן פארוואס. נעם א פאר פאר עלים דוד לאמיר זאגן, אדער any פאר משיח, אים, וויאזוי ארבעט זיין בלוט שפריצן? אים שפריצט מען די בלוט אויף די מזבח הפנימי, און נאכדעם די שיריים אויף די מזבח החיצון. וואס אויב די כהן מאכט אפ צו טון פארקערט? ער גייט ערשט שפריצן אויף די מזבח החיצון, און נאכדעם די מזבח הפנימי. וואס איז די הלכה? ס'איז נישט גוט. טאר דאס נישט טון. ווייל דעמאלטס וועט אויסקומען אז ער האט געגאסן די שיריים אויף די מזבח הפנימי. ס'איז unacceptable. so דאס קען מען נישט טון. so די logic וואס דו זאגסט אז היות ער גייט eventually אנקומען דארט, איז דא א הוה אמינא צו זאגן אז ווען איך לייג אים דארט לכתחילה זאל זיין גוט. דאס איז נישט אמת, ווייל קוק אויף א פנימי וואס ער גייט eventually אנקומען די שיעורי דמים יושב וחסד מרבה שמח החיצון, אבער אויב דו האסט דאס געטרייט צו טון אין אנהייב, האסטו געהארגעט די גאנצע זאך. איז אויב אזוי אפילו א חטאת eventually ביסטו גערעכט גייט אנקומען אונטן, אבער ווען דו טרייסט צו טון די אונטן פאר דו טוסט די אויבן איז נישטא קיין הוה אמינא אז עס זאל זיין גוט. און וועגן דעם ווייטער וואס דארף איך א פסוק? די גמרא הפנימי מוכיח שיש בהם קרא בחוץ, אז די שיריים eventually גייט אנקומען אינדערויסן, אבער מיט דעם אלעם האבן נאסן בתחילה בחוץ לא כיפר. גמרא ניין, לא. אם אמרת בדמים הפנימיים, שאין מזבח הפנימי ממרקן. ניין, דו ווייסט פארוואס דמים הפנימיים זענען אזוי אזוי sensitive? ווייל דמים הפנימי איז האבן נישט געענדיגט ביי די מזבח הפנימי. וואס מיינט עס אז מיר זעהן אין א מינוט? ס'איז נישט ממרק, ממרק מיינט ס'האט זיך נישט געענדיגט דארט. און ממילא ער extend beyond דעם, וועגן דעם איז ער מער חמור, ער מער sensitive, און אויב ער איז מער sensitive, קענסטו אים נישט טשעפען אין די סדר. אבער א plain ע חטאת, תאמר בעליונים א נארמאלע חטאת, שהרי קרנות ממרקות אותן. די גאנצע עבודה וואס איז דא צו טון מיט דעם קרבן איז די קרנות, that's it, דארט ענדיגט זיך זיינע עבודות. און ממילא, ער איז נישט אזא חשוב'ע קרבן, ער איז נישט אזא חשוב'ע מתן דמים, ער הייבט זיך אן ענדיגט זיך מיט אפאר קרנות. איז אויב אזוי, איז ער נישט sensitive צו די סדר, און היות ער איז א מחותן מיט די תחתונים וועגן די שיריים, איז קען מען עס שוין מאכן אין אנהייב, תלמוד לומר אותו. איז אויב אזוי, אם נתנה למטה כשרים, תלמוד לומר אותו, עושה שאין דמים למעלה ולא שאין דמים למטה. פיין, דאס איז די ברייתא. פאר מען גייט דא dissect ן די ברייתא, לאמיר מאכן א פיצי recap פון די ברייתא, פשוט צו פארשטיין וואס מען האט דא געטון. אונז האמיר געזוכט א פסוק, די ברייתא זאגט אזוי, די ברייתא הייבט אן, איך האב א פסוק וואס זאגט מיך א ריזיגע חידוש וואלט מיין לעבן נישט געוואוסט, דאס איז אז אויב מען מאכט די דמים פון א חטאת וואס באלאנגט למעלה, און דו האסט עס געמאכט למטה, איז נישט מכפר, אויסער, איך דארף א פסוק פאר דעם, און די ברייתא קען נישט פארשטיין אין זיין לעבן פארוואס מען דארף א פסוק פאר דעם, ס'איז אזוי פשוט, ס'איז elementary, ס'איז פשוט אז יעדע זאך האט זיך זיין פלאץ, די ברייתא הייבט אן בכלל צו פרעגן וואס די הוה אמינא, ווי קומסטו פון בכלל? פארוואס וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז א חטאת זאל מען יא קענען יוצא זיין אונטן? זאגט די גמרא ניין ווייל היות די ארבע מתנות ארבע קרנות איז נישט מעכב איז קען זיין די למעלה מטה אויך נישט מעכב. זאגט די גמרא what are you talking about? דאס איז נישט פארקערט ארבעט דאך עס נישט. ווען דו מאכסט א עולה מיט א שלמים למעלה איז עס מעכב איז פארוואס זאל גיין א צד חטאת און נישט? זאגט די ברייתא ניין א עולה קומט דאך קיינמאל נישט אן למעלה אבער א חטאת גייט דאך eventually אנקומען למטה מיט די שיריים. זאגט די גמרא פנימיים וואס גייען eventually אנקומען אינדערויסן אויב דו האסט געטוישט די סדר האסטו עס געהארגעט. זאגט די ברייתא ניין, פנימיים, פנימיים, קענסט ברענגען קיין ראיה פון פנימיים, פארוואס? ווייל פנימיים זענען זייער sensitive, זענען ממרק, meaning זענען נישט ממרק, I'm sorry, די מתנות דארט איז נישט ממרק, זיי האבן נאך עבודות חוץ פון דעם, און וועגן דעם איז די סדר מעכב ביי אים, מה שאין כן א חטאת, תלמוד לומר אותו. פיין, וואס איז די ממרק? די חילוק צווישן א קרבן, א חטאת הפנימי און א חטאת חיצוני, איז א חטאת הפנימי איז מזבח הפנימי נישט ממרק, און א חטאת החיצון איז די קרנות ממרקן, און דאס מאכט עס א קל, ווייל that's it, האט נאר איין עבודה פון קרנות. זאגט די גמרא, מאי שאין מזבח הפנימי ממרקן, לאו אלו שיריים. אה. אז די מזבח, דא זעמיר אנגעקומען צום ווארט, אז די מזבח הפנימי האט צוויי עבודות, ער האט אן עבודה די קרנות אויף די מזבח הפנימי, און נאכדעם האט שיריים וואס איז מעכב, און האט שיריים וואס איז מעכב, און ממילא אה, האט צוויי עבודות, און זיין שיריים איז אויכעט מעכב, יא meaning, וואס הייסט אז ס'איז נישט ממרק? אויב ס'איז נישט ממרק, פשט אז ס'איז דא עפעס beyond די מתנות, ס'איז דא עפעס beyond די חטאת הפנימי, ס'איז דא עפעס beyond די מתנות אויף די קרנות דא. נו, וואס איז דא beyond וואס איז נישט דא ביי א חטאת? ווייל ביידע פון זיי דארפן מתנות אויף קרנות, ער אויף די מזבח הפנימי, ער אויף די מזבח החיצון. נאר ער, זיין מתנות אויף די קרנות איז נישט ממרק, די פנימי, און די אויף די חיצון איז יא ממרק. שטייט דא, זאגט רבי בר חמא, האב איך געטראפן איינער וואס זאגט אז ביי חטאת הפנימי איז די שיריים מעכב. און היות די שיריים איז מעכב איז די סדר מעכב, און די פלאץ איז מעכב, מה שאין כן גיימיר צוריק צו די הבנה פון די ברייתא, א חטאת החיצון וואס איז נישט דא דאס. זאגט רבא, אי הכי תיתי בקל וחומר, מה שיריים הפנימיים, שסופן חובה בחוץ, עשאן מתחילה בחוץ, לא כיפר, הניתנה למעלה, שאין סופן חובה למטה, ועשאן מתחילה למטה אינו נישט לא כיפר. זאגט רבא, genius. זאגט רבא, you just shot yourself in the foot. פארוואס? איך גיי מיט דיך, אונז זעמיר, איך גיי all the way מיט דיך. אונז האמיר געטראפן דא איינער וואס זאגט אז שיריים איז מעכב ביי חטאת הפנימי. No problem. So לאמיר גיין. און וועגן דעם קען מען נישט ארויסלערנען חצר פנימי פון חצר חיצון, חצר חיצון פון חצר פנימי, און איך דארף א פסוק. זאגט רבא, א פסוק? דו ווייסט יעצט פון א קל וחומר. מה דאך א חטאת הפנימי, וואס ביי אים איז מעכב די שיריים, און מיט דעם אלעם אויב דו האסט געמאכט די שיריים, וואס דארט ביי אים איז די שיריים מעכב, און דו האסט געמאכט די שיריים פארדעם, איז נישט גוט, לאמיר זען אינעווענדיג, אמר רבא יחיד טייס וקל וחומר, מה שיריים הפנימי שסופו חובה, וואס איז א חובה? בחוץ. עשאן בתחילה בחוץ לא כיפר, אויב דו האסט געטוישט די סדר און דו האסט געמאכט נישט אין פלאץ, האסטו עס געהארגעט. איז הניתנה למעלה, שאין סופו חובה למטה, וואס וואס דארט ביי חטאת החיצון, וואס דארט איז נישט דא קיין חוב למטה, וואס דארט זענען שיריים נישט מעכבים. נו, עשאן בתחילה למטה נישט לא כיפר? איז לכאורה דארט איז זיכער נישט גוט, איז אויב אזוי דארפסטו נישט קיין פסוק. Again, וואס איז די קל וחומר? מה דאך די שיריים פון החטאת הפנימי וואס איז מעכב, לויט וואס דו זאגסט יעצט. מיט דעם אלעם אויב דו האסט עס געטוישט האסטו עס געהארגעט, איז א חטאת החיצון וואס דארט איז עס קיינמאל נישט מעכב, עס איז completely unnecessary, עס איז completely superfluous, איז מיט דעם אלעם. וואס? פארוואס? נו. גערעכט, אבער אבער קוק עס אן, אזוי קוקט עס אן רמי בר חמא. זאגט אים רבא, אויב דו נעמסט עס נאך א step ווייטער, איז אזוי, מאך אזא קל וחומר. מה דאך שיריים וואס איז מעכב, מיין איך אזוי, קוק אן די דם פון די מזבח הפנימי, און קוק אן די מזרק, לאמיר אנקוקן די מזרק א מינוט, וואס איז דא דא אין דעם מזרק? דא דא אין דעם מזרק בלוט וואס מוז אנקומען אין צוויי פלעצער, ער מוז אנקומען פנימי און ער מוז אנקומען אין חיצון, אויף די יסוד. יעצט, אויב דו האסט יעצט געטוישט די סדר און דו האסט געלייגט די בלוט, וואס א חלק דערפון מוז אנקומען צו די חיצון, דו האסט געטוישט די סדר וואס די הלכה, האסט עס געהארגעט. איז א, יעצט קוק אן די מזרק פון א קרבן פון א חטאת החיצון, וואס דארט איז נישטא קיין בלוט וואס דארף אנקומען בכלל דארט, איז נישט קיין מחותן, איז באמת נישט קיין מחותן. איז זיכער, מה דאך אין א פלאץ ווי ער איז יא א מחותן, איז אויב דו האסט געמאכט שלא כסדר, האסט עס געהארגעט, איז זיכער אין א פלאץ ווי ער קומט בכלל, ער מוז בכלל נישט אנקומען דארט, זיכער אויב דו האסט אים געלייגט גלייך למטה האסטו עס געהארגעט. אלא אויב אזוי וואס מיינט ממרק? זאגט רבא, אלא אין מזבח פנימי ממרקן, אלא פרוכת. אה, די מזבח הפנימי, די קרבנות דארף אנקומען מזבח הפנימי, האבן נאך א ענין, עס דארף אנקומען אויף די פרוכת. Beautiful. און דאס איז ממרק און האט צוויי עבודות וועגן דעם איז ער חשוב'ער. אבער מיט שיריים האט עס גארנישט. תנו רבנן וכולהו מכפר וכולהו מכפר. מען רעדט דא פון יום כיפור. אז אויב די כהן האט געטון אלע דאזיגע עבודות דארט וואס שטייט אין די מעשה דארט, און איז וואס די הלכה, אויב האט ער דארט שטייט נישט שיריים, וכולהו מכפר, אם כיפר כילו, אם לא כיפר לא כילו, אויב האט די כהן געמאכט אלע מתנות פון די דמים פון יום כיפור, אלעס איז מעכב דארט, יא, יום כיפור איז אלעס מעכב, האסט אויסגעלאזט איין זאך, איינס פון די 48 זאכן, איז דא דארט 48 מתנות דמים, אדער 45 אדער 43, עיין לעצטע פרק, אבער האסט, אויב איז אזוי, אויב האסטו געענדיגט, וכולהו מכפר, אויב האסטו מכלה געווען, אויב האסטו געענדיגט, האסטו מכפר געווען, אויב נישט האסטו נישט. אזוי זאגט ר' רבי עקיבא, אמר לרבי יהודה, מפני מה לא נאמר, וואס דארפסטו דרייען, וואס דארפסטו דרייען די פסוק backwards? די שטייט אין פסוק וכולהו מכפר, זאגסטו אם כילו כיפר, ניין, ליין על הסדר. אם כיפר, יא, וכולהו מכפר, אם כיפר כילו, יעצט אין די פסוק שטייט פארקערט, אין פסוק שטייט וכולהו מכפר, איז רבי יהודה לכאורה דינגט זיך נישט, יעצט דאס גיימיר זען אין די גמרא דא, וואס איז די מחלוקת? אמר לרבי יהודה, מפני מה אם כילו כיפר, אם לא כילו לא כיפר, שמחוסר רחמים כל המתנות לא יסוב ולא כלום. אז אויב האט ער אויסגעלאזט איינע פון די מתנות לא יסוב ולא כלום. מאי בינייהו, סוף כל סוף זיי ביידע seem, they both seem to say the same thing. אויב האסטו געברענגט אלע 48 מתנות, יוצא געווען, אויב נישט נישט, און by the way וואס שטייט דא אויכעט קען זיין, איז אז עפעס וואס איז נישט א חלק פון די 48 מתנות איז טאקע נישט מעכב. די איינציגסטע זאך וואס איז מעכב דא איז די מתנות. Versus שיריים, למשל וואס איז נישט מעכב. מאי בינייהו, זאגט די גמרא, איכא בינייהו איז אזוי מחלוקת. רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, חד אמר משמעות דרשן איכא בינייהו. איינער האלט אז טאקע נישטא קיין שום חילוק. שאלה איז סך הכל וויאזוי מען דרש'נט די פסוק. איז בעסער צו דרש'נען די פסוק וכולהו מכפר אם כילו כיפר, אדער איז בעסער אם כיפר כילו. דאס איז סך הכל aesthetics בעצם. וחד אמר שיריים מעכב איכא בינייהו. אויב שיריים איז מעכב, אה, איז אויב וועסטו זאגן, און וואס איז זיינע מחלוקת? אם כיפר, לאמיר צוריק אריינגיין, ווער גייט האלטן וכולהו מכפר, אם כיפר כילו, ואם לא כיפר לא כילו, איז לויט רבי עקיבא איז עס נישט מעכב, און לויט רבי יהודה איז עס יא מעכב. פיין. ס'איז סתם דרבי שמעון לוי דאמר שיריים מעכבים, פארוואס? דאמר רבי שמעון לוי לדברי האומר שיריים מעכבים, מביא פר אחד המתחיל בתחילה בפנים. so רבי שמעון לוי, די גמרא וויל זאגן אז רבי שמעון לוי, ער איז דער וואס האלט אז די מחלוקת איז צו שיריים מעכבים. פארוואס? ווייל מ'זעט אז רבי שמעון לוי איז preoccupied מיט די מאן דאמר וואס האלט אז שיריים מעכבים. פארוואס? ווייל רבי שמעון לוי זאגט אז לויט די מאן דאמר וואס האלט אז שיריים מעכבים, וואס גייט אויסקומען אויב די פר איז געשטארבן? so די פר, ער רעדט נישט די פר איז געשטארבן, די פר איז טמא געווארן. so לאמיר זאגן די דם הפר, איך האב געמאכט אלעס חוץ פון די שיריים. וואס טוט מען יעצט? איז דאך מעכב, וואס זאל מען טון? דארף ברענגען א נייע פר, און דארף מאכן נייע מתנות. פארוואס דארף מאכן נייע מתנות? לכאורה שעכט די פר און גיס נאר די שיריים. דאס קען מען נישט טון, וואס מיינט שיריים? יא, ס'איז אזוי ווי דער רבי האט געגעסן, ס'איז נישטא קיין שיריים. ברענגט מען נאך א שטיקל פיש און דאס איז שיריים, ס'איז נישט קיין שיריים. שיריים מיינט, אויב שיריים מיינט דאך, שיריים האט דאך א definition. ס'דארף דאך זיין שיריים פון עפעס. איז איז זאגט רבי יהושע בן לוי אז דער וואס האלט אז שיריים מעכבים דארף מען מאכן נאכאמאל די מתנות. פארוואס דארף מען מאכן נאכאמאל די מתנות אינעווייניג ווייל אויב נישט איז נישט קיין שיריים. זאגט די גמרא מיט דעם וואס רבי יהושע בן לוי איז preoccupied מיט די לדברי האומר שיריים מעכבים איז מסתבר אז ער זעצט איין די מחלוקת רבי עקיבא רבי יהודה צו שיריים מעכבים אדער נישט. זאגט די גמרא וואס שייכות? אטו רבי יוחנן לית ליה האי סברא? רבי יוחנן ווייסט נישט אז דא א מאן דאמר וואס האלט שיריים מעכבים? והאמר רבי יוחנן תנא רבי נחמיה כדברי האומר שיריים מעכבים. זיי ביידע ווייסן אז דא א מאן דאמר וואס האלט שיריים מעכבים, אלא כדברי האומר ולאו להני תנאי, הכא נמי לדברי האומר ולאו להני תנאי. מיט דעם אז ער, פון דעם וואס רבי יוחנן האט געלערנט א סוגיא און האט דן געווען וואס רבי נחמיה האט האלטן, איז נישט קיין ראיה וואס ער האלט בנוגע די מחלוקת רבי עקיבא און רבי יהודה. די זעלבע זאך איז vice versa. בקיצור, no שייכות. וואס אונז ווייסן מיר יא איז, אז ס'איז דא א מחלוקת רבי עקיבא רבי יהודה. אונז ווייסט מען אז ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט שיריים מעכבים. דאס איז א given. אונז ווייסט מען דא א מאן דאמר. ווער ווער ער איז? at least זעט אויס צום סוף אפשר רבי נחמיה, אבער אונז ווייסט מען נישט. יעצט, נאכדעם איז דא א מחלוקת, רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי, וואס איז די מחלוקת רבי עקיבא און רבי יהודה איז? צו שיריים מעכבים שיריים נישט מעכבים, און שוין. און דאס איז די סוגיא. beautiful.